Hei bocah, kan gue mau cerita nih ya, kan tadi pagi-pagi gue mau beli sarapan, beli peso sama nasi uduk sama lontong 2 biji. Terus orang pada tertawa, bae cerita, kata gue tanya ngapa ce, kata gue pada cerita, pada tertawa bae, gue tanya kon, orang tanya kata itu si Yuli lagi malam kon ceritanya balik ngaji jam 10. Terus balik-balik nyampe rumah duduk be di balai mangu-mangu tuh bocah bengong bae, ditanya mamanya, lu ngapa neng Yul? Diem bae katanya. Terus katanya suwe. Terus katanya saya ditawain kuntilanak mak. Lah apa lu lewat jalanan Yuli, lu katanya lu ada kuntilanak di jalanan tertawa bae. Lah kaget saya lewat kuburan, saya lewat kuburan katanya begitu. Lah lu lewat kuburan emang apa lewat jalanan? Kata di jalanan nantinya ada orang gila, saya takut sama orang gila. Lah bocah lu on banget lewat kuburan orang takut, ngelewatin orang gila makin takut. Gua ketawa pengen. Si Yuli bener-bener.